İslam'ın en önemli doktorlarından biri kabul edilen ve Batı'nın da büyük saygı duyduğu bilim adamı İbn Sina, binlerce yıl önce kaleme aldığı Tıp Kanunu kitabında tüm vücudu temizleyen en etkili bitkileri yazmıştır. Günümüzde de hala geçerliliğini koruyan ve geleneksel tıp literatüründe kabul görmüş 10 bitkiyi sizler için derledik. Ispanak, kandaki pıhtılaşmayı azaltarak kalp ve damar sağlığını korumaya yardımcı olan ıspanak, kansere karşı da oldukça etkili bir besindir. Karaciğerin temizlenmesine büyük katkılar sağladığı gibi metabolizmayı hızlandırır, demir eksikliğini giderir ve kemiklerin gelişimine katkıda bulunur. Acı biber. Acı biber, içerisinde doğal ağrı kesici görevi gören ve mutluluk hormonu salgılatan kapsaisinin adlı bir maddeyi barındırmaktadır. Aynı zamanda merhem olarak da uygulayabileceğiniz acı biber, vücuttaki iltihabı kökünden söker, romatizmal ve kas ağrılarına da iyi gelir. Sindirim sisteminin sağlıklı ve hızlı çalışmasını sağlayarak şeker ve kolesterolün düşmesine yardımcı olur, damar tıkanıklığının önüne geçer. Sedef otu. Vücudu temizleyici etkisi olan bitkilerden biri de sedef otudur. Bitki olarak sıkça karşılaştığımız ama ne kadar şifalı olduğunu bilmediğimiz sedef otu, kemik ve eklem rahatsızlıklarının giderilmesine yardımcı olur. Kan dolaşımını düzenler ve öksürüğü kesme özelliği bulunur. Kamış. Şifalı bitkilerin arasında bilinen kamış, hem vücuttaki hem de derideki iltihabın temizlenmesinde oldukça etkilidir. Özellikle idrar yolu rahatsızlıklarını ortadan kaldırmak konusunda çok faydalıdır. İdrarı söktürmeye ve kanı temizlemeye yardımcı olur. Aynı zamanda terletici etkisiyle grip ve soğuk algınlığı gibi rahatsızlıklarda da iyileştirici etkisi bulunmaktadır. Yabani tere. Çiğ olarak rahatlıkla salatalarda kullanabileceğiniz, yemeklerinize de lezzet katan tere, vücudun hastalıklara karşı direncini arttırmaya yardımcıdır. Aynı zamanda karaciğeri hastalıklara karşı korur, kanı temizler, sinirleri yatıştırır ve hazmı kolaylaştırır. Köpek otu. Listenin en az bilinen bitkilerinden olsa da faydalarını saymakla bitiremeyeceğimiz köpek otu, bronşit ve astım şikayetlerini dindirme konusunda oldukça etkilidir. Ayrıca balgam söktürücü ve öksürük giderici özelliği bulunmaktadır. Böbrek ve karaciğer hastalıklarının tedavisinde etkin şekilde kullanılan köpek otu, balla tatlandırılarak çay olarak tüketilebilir. Kök boya. İdrar söktürücü ve kabızlığı giderici etkisiyle bilinen kök boya bitkisi, aynı zamanda böbrek taşını düşürmeye de yardımcı olur. Düzenli tüketiminde tekrar böbrek taşı oluşmasının önüne geçer. Kansızlık ve raşitizm hastalıklarının etkilerini azaltmaya da katkıda bulunur. Akasma. Bu bitkiyi tüketmek vücutta var olan iltihabı söker atar ve tekrar oluşmasının da önüne geçer. Zehirli bir bitki olduğu için çay olarak tüketilemez ve eldivenle toplanması gerekmektedir. Gölgede kurutulup toz haline getirilerek suyla birlikte tüketilmelidir. Güzel görüntüsüyle göze de hitap eden şakayık bitkisi, sağlık açısından da oldukça faydalıdır. Öksürük şikayetlerinin önüne geçer, verem hastalığıyla savaşır ve krampları geçirmede oldukça etkilidir. Çay şeklinde demlenerek tüketilebilir. Kantaron. Güçlü bir balgam söktürücü olan kantaron bitkisi, aynı zamanda grip gibi rahatsızlıkların tedavisinde de etkin rol oynamaktadır. İshal rahatsızlığını dindirir, adet sancılarını hafifletir ve menopoz sıkıntılarına da iyi gelir. Çay veya tentür şeklinde tüketilebilir. Bugün İbn Sina'nın bize sunduğu 10 adet bitkiyi sizlere derledik ve sizler için sunduk. Herkese iyi günler dileriz.